Halo guys, selamat datang di channel aku lagi, di channel salah satu Beautiful Baby. Kali ini kita bakal unboxing Lego lagi, yaitu Lego Sluban 0365 Aviation World Series Concept Aircraft Building Blocks Lego Compatible Children di Toys Kit Gift. Ini ya guys, paketnya dengan pack. Oke, ini gunting dulu. Oke, ini dia guntingnya. Kita buka ya. Ini katanya 275 PCS. Langsung kita buka guys. Buka ya. Gunting di sini. Kosong yang nggak ada apa-apa. Ini dia guys. Ini dia. Ya, selanjutnya kita buka ya guys. Dapat nih. Kita dapat manualnya. Manual book. Oke. Kita dapatnya lagi tuh. Dan oh ya, tunggu. Kita dapat stiker juga. Stikernya. Oke guys, langsung aja kita rakit ya. Kita mulai dari ini apa nih? Nomornya. Oke, kita bawa ke manual dulu. Oke guys, untuk membuatnya kita pause dulu ya. Nanti kalau udah jadi aku itu ya. Oke guys, yang mobilnya sudah jadi. Ini guys. Oke, sekarang kita buat pesawatnya.